Mayap a yabak pu. Yabe tala king kekatang panalangin kaniting misa ding kapasalamatan a yampang dari Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. RB Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Remy and Zenny Mercado and family, Roger Arceo and family, Chito Carreon, Marwan and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Nel Mayalung and family, Eugene Esteban, Engineer Raul Canlas and family, John Bumanlag, Aguilar and David family, Erwin John Maniago, Lourdes G. Enriquez and family, Liangco Macapagal family, Rodel and Jennifer Romero, Remy and Senny Mercado and family, King Mendoza and family, Mara Clara Fatima and family, Kim Margaret and family, Agnes Gallandes, Raymond and Celia Alfonso, Bong and Jen Galura and family, Alexander Nicdao and family, Rosby De Leon and family, Lancel and Hilda Lagman and family, Rodel and Jennifer Romero and family, Elise Mercado Pasos, Mrs. Babylin Maglaki, Dr. De Jesus and family, Mr. and Mrs. Arthur Celeste and family, Mr. and Mrs. Rolando Vitug and family, Margarita Rosales Pineda and family, Marife Pineda Rivera and family, Moises Nino Pineda and family, MCFR Pineda and family, Edmund Sampang and family, Angeles Manganti family, Irene Rivera, Mr. and Mrs. Danilo Antonio and family, Felipa Capili, Layugan Rivera family, Catherine Isma Lobo and family, June Carlo Seco and family, Rose Amari Pineda and family, Jill Manangkil, Beth Laksamana, Ana Bayang Hipolito, Madeline Gomez, Lucy Cruz, Beng Chua, Mirna Hipase, Baby Aison, Marisa Narciso, Honey Arenas, Guanlawen de la Cruz family, Sally Capili, Francis Carreon. Makanyan mu naman, yabe tala king panalangin tamu ding special intentions dari Janet Terrado, Arnel Terrado, Arginel Terrado, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Felicitas Bagang, Queen Mayrly M. De Leon, Rudolph, Joan Lopena and family, Angel Bautista, Abelardo and Lourdes Silo and family, Lay Ann Macapagal, Arian Garcia, Joan Abigail Tuazon, Sel Erwin and Luis Maniago, Belinda Timog, Grace Palyasigi, I and Lisel Vitug para king kayang good health, Yuan Inigo Emmanuel, Caroline Gimotea, Yuan and Yuri Garcia, Chena Yandan Malyari, Isabel T. Pangilinan, Lydia Agustin and family, Bing Castro and family, Jenica Galoso, Eduardo Tuason Jr., Palyasigi and Sagum family, Juanito Palyasigi, Jade Riley Lopena, Nicasio Luzong and family, Maria Rita Teresita Hinco, Carlos Miguel R. Lazatin, Mr. Rene P. Mendiola, Edgar and Reina Parbo, Titus and Ana Marie Parbo, Con and Nelson Parbo Jr., Angela Erica Pagador, Eunice Micaela Macapinlac, Arian Neari G. Balingit, Francis M. Malyari, Fernando E. Pascual Jr., Edison and Joyce Ann Galoso, Joyce Ann Galoso, Hermina Trinidad, Melo and Sarina Briones, Rachmel J.D. Jesse Lopena, Rochelle Joy Manalastas, Richard Samuela and family, Jejomar Antonio, Manalangin tamu mu naman para king malagwang kapaldanan da ri Winston A. Chan, Danilo Batak, Zaina Lorin Hope Matitu, Architect Ted Narciso, Raymond S. Alfonso, Lolita Reyes, Caleb Angelo R. David, Madonna Pahita, Pedro Trinidad Jr., Julius John P. Mercado, Adoracion P. Manalo, Ana Marie de Jesus, Marie Nicole Parbo Torregrosa, Sean Clifford Matthew Malyari, Feliciano Malig, Justin Zin Famisaran, Mary Jane Morales, Crisanto Tayag, Joshua Salm Parbo, Amelia Ibarra Garcia, Hermina Bernardo Asuncion, Angela Gintu, Gemaline M. Garcia, Rodi Muyargas, Rico Sabado, Melody Cruz Sohail, Luciana Joven, Cheryl Bacani, Alma D. Macali, Ferdinand I. de la Cruz, Faustino Ibarra Jr., Manolo M. Mercado, Odilon Escoto, Ray Kayanan, Vicky Macapagal, Ros B. de Leon, Reynaldo Macapagal, Graciela Morcel, Jacob Wichico, Roderick Holgado, Aldous P. Mercado, Mary Grace David, Edgar Parbo, Odilon M. Escoto, Alberto and Ali de Jesus, Raquel de Jesus Gabriel, Michael Lopez, Baby Pantig, Angelita Canlas, Erlinda Bautista, Jason Fernando, Odette Buan, Rowena Arbas, Pichi Lusung. Iyabe tala king kekatang panalangin ding donors tamu para king bulan ning March: Ella Gomez, Eloisa Peñaranda, Esther Magtoto, Cynthia Leonardo and Tony Cortez, Susie and Raul Ronquillo and family, Saint Francis Printing Press, Lourdes 09, Rosemelin Olalia Apostol and family, Cristel Mariano Picar, Ronald Gutierrez, Cheryl Apostol, Daughters of Immaculate Holy Rosary Parish, CNP, Euprosina Yumul. Para karing kapatad tamung meyangong bie, manalangin tamu para king alang anggang kapayapan da ri Mary Jane P. Samia, Teresita Maningas Truniger, Francisco Boy Lavarias, Javier Pineda, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Erlindo Juan, Patria Antoinette Beltran, Doktor Manuel Esguerra, Felicidad Bondoc, Marilyn Lejarde, Honorato Fernando C. Romero, Pasencia C. Romero, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Alejandro Yolung Jr., Jesus Corazon Palyasigi, Marciana and Francisco Sadsad, Christopher Carreon, Pedro Liangco, Jose Timog Jr., Dipna Bernarda and Leonardo Macapagal, Onofre Kiambao, Arnel Beltran, Rodel Maglaki, Honavi Swing Pineda, Stephen Mansbridge, Josepino Juan, Zenaida Juan, Manuel Beltran, Angela Pineda, Arthur Nakpil Katakutan, Benjamin Bulawan, Lolita B. Zapanta, Teofilo and Pasencia Palyasigi, Marvin Sablan, Leonor Yalung, Teresita Mercado, Catalino Cortez, E.J. Tuazon, Consolacion Rivera Yalung, Purita Zapanta Sampang, Escolastico Yalung, Tasiano Rivera Flores, Macaria Parungao, Bartolome Parungao, Adolfo Magtoto, Enrico Magtoto, Emilardo Yalung, Ricardo Sr. and Euprosinia Lising, Dominador Macapagal, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Maria Macapagal, Pablo Cochon, Alberto Roque, Eliseo Capili Sr., Pedro Flores Pineda, Ludi A. Maningas, Noli and Estela Lagamayo, Mr. Antonio P. Mendiola, Abel Y. Resido, Philip B. Cortez, Violeta Mendiola, Josefina Ronquillo, Anacleta Capili, Raymundo Capili, Roberto Petil, Herman Mutuk, Lourdes Banawa, Felipe Pineda, Pete Bingham, Gonzalo and Lucia Galura, Bon and Carmen Cruz, Rosario Galura, Benjamin A. Bulawan, Mary Blaze Sampang, Maric Renzi Taruk, Among Sison, Filemon Marina Katakutan, Bienvenido Sr. and Isabelita Castro Rivera, Purita Y. Resido, Nasenciana Malig, Alan Guzman, Luis Aliño Sr., Encarnacion and Ernesto Villanueva, Marilina and Vicente Canlas, Lourdes and Felix, Renato and Roberto Manalang, Isidro Manalang, Teofilo Dumandan, Pasita Ginto, Jun Trinidad, Sabina Viala, Doktor Antonio Pineda, Benito and Francisca Luzon, Filomena Talento, Gloria Carreon, Alma Tuaño, Flaviano, Elena, Gilberto, Enrique, Edgar, and Evelyn, Pacifico Pineda, at ding sablang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat miyampang karing banal a misteryo. Iyagkas tang miyagnanagnan ing kapanisian. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamiisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap, a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Virgen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, inutus mung pakiramdaman mi ya ing Anak mung pakamalan, pamatampan mu kaming mibayu pilubluban king amanu mu, ban kaybat ming melinis a pusu, pangaintuliran mi naman mipamatulan king pamanangal king lupa mung maslag king ligaya. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Genesis. Ing Dios tiki ne king lual i Abraham at ngana kaya, Talangan me ing banua at bilangan mo ring batuin nung agyu mong bilangan. Makanyan la karakal nganang tinuglung ding maging palipi mu. I Abraham binili na king Ginu ing keyang tiwala, at ing Ginu kilala nang kabanalan nang Abraham iti. Aku ing Ginu nganang sinabi kaya, ing misaka keka keti ibat karin Ur da ring Kaldeos, ban iting gabun ipabandi ku keka. O Ginu, a kakung Ginu, nganang kinutang Abraham, nanu ing maging katibayan na ning pamanalibandi ku kaniti? Mekibat ya ing Ginu kang Abraham, Ikua mu kung metung a biserung baka a atlung banua tua, metung a kambing a babai a atlung banua naman a tua, metung a tupang lalaki a atlung banua tua, metung a batu-batu at metung a pitsun. Deti dena na la ngan Abraham kaya at sigsag na lang ti dua kapirasu, at binili ne ing kasagsag king kangatban ning kabangal na. Dapot ding ayup, e na la sigsag. Dinatang la ring buitri ban sagmit karing animal a pete nang Abraham, dapot inabuang na la. Inyang malapit neng lumbug ing aldo, i Abraham mipatudtud yang malalam, at selakban ne ning makapangilabut a dalumdum. Inyang ikua na nang limbug ning aldo at meralumdum na, linto ya ing metung a babasuk a kalang at ing metung a milalablab a sulugi. Linabas la pilatan da ring makatalatag a sigsag a animal. King pamikatagu na ita, karin ne tinatag ning Ginu ing metung a kasunduan kambe nang Abraham. Anti ya keni ing kasunduan. Karing palipi mu babie ku iting labuad, manibat king wadi ning Ehipto angga king ilug a maragul, ing ilug ning Eufrates. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu ya ing sulu ku at kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sulu ku at kaligtasan ku. Ing Ginu ya ing sulu ku at kaligtasan ku, ninu ing pitakutan ku? Ing Ginu ya ing kuta ning bie ku, kenu ku mo tumakut? Ing Ginu ya ing sulu ku at kaligtasan ku. O Ginu, pakiramdaman mu ing yayaus ku keka. Pakalulu ka at makibat ka. Dikil keka ing pusu ku nganang migsalita. Pagdulapan me ing lupa na. Ing Ginu ya ing sulu ku at kaligtasan ku. Ing lupa mu, O Ginu, ya ing pagdulapan kung akit. E me sana papampan kanaku. King mua mu e me sana tatabi king arapan mu ining kekang talasuyu. Ika ing kanakung kaligtasan. Ing Ginu ya ing sulu ku at kaligtasan ku. Ini ya ing paniwalan kung matibe. Tangalan ku ing kayapan ning Ginu king labuad da ring mabie. Ibili mu king Ginu ing tiwala mu. Tatagan mu ing sarili mu. Siknangan mu ing lub mu. Wa, ibili mu king Ginu ing tiwala mu. Ing Ginu ya ing sulu ku at kaligtasan ku. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo king kapulungan karin Filipos. Misasanmetung kayu ngan sanang makitulad kanaku. Binye mi na ing mayap a alimbawa kekayu. Pagumasdan yu la at tukyan ding makitulad na kaniti. Sinabi ku nang maralas kekayu, at ngeni, ipapatangis kung ulitan kekayu. King dakal la ring mabibie antimong kasalang ning krus nang Kristo. Deti pawalangan painturu king kapahamakan, uling ing karelang atyan, yang dios-diosan da, at binarang pagmaragul itang sukat da sanang pikarine. Ing bukud mung maulaga karela ila pin detang bage-bage para mu keti king yatu. Para kekatamu ngan, ing tune tamung balen atyu banua. At king banua, karin ya manibatan ing panenayang tamung Talapagligtas, Jesucristong Ginu tamu. Ya, alilan na la ring katawan tamung maina at talakalaso, at gawa na lang kalupa na ning katawan nang maslag king ligaya. Daptan na iti king kapamilatan na mu rin nitang upaya, a nung nu na la ipalalam ing sablang bage king keyang pamanyakup. Inya sa, kapatad ku at kakaluguran, asabik ku nang buring akit, ikayung kakung pakamalan, tula ku at pagmaragul, makanyan kayu naman sanang matatag king pamibie-bie yung makayagum king Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Busal ning bigang masala, meramdam ye ing siwala ning Dios Ibpa, iti ya ing anak kung pakamalan, kekayu yang pakiramdaman. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Tiki ne i Pedro, i Juan, at i Santiago, minukyat la king bunduk ban manalangin. Kabang manalangin ya i Jesus, minaliwa ya aske ing lupa na, at meging makasilo antimong kildap ing imala na. Kabud-abud linto la karin ding adua katau, makipagsalita la kaya. Deti ila pin di Moises at Elias, a maslag king ligayang sisikat karela. Ing pisasabian da ilang atlu tungkul king paglako a malapit na nang dikilan karin Jerusalem. Ngeni i Pedro ampon ding kayabe na mitutundu lang e mu nanu. Dapot lebanan da ing tundu at atangalan da ing kaligayan nang Jesus ampon ding adua kataung kayabe na. Inyang deting adua, umeran neng lakwan i Jesus, i Pedro nganang migsalita kaya, "Maestro, masanting ing keti tana mu. Gawa kaming atlung torda, metung para keka, metung para kang Moises, at metung para kang Elias." King kamatutuanan, e na talus itang keyang sasabian. Kabang sasabian nang Pedro iti, linto ya ing biga a tinakap karela, At inyang mibusal la king biga ring alagad, tiblan na la ning takut. At ing metung a siwala, meramdam ya ibat king biga, ngana, "Iti ya ing kanakung Anak, a kanakung pinili, makiramdam kayu kaya." Kabud tinuknang yang migsalita ing siwala, ikit de ring alagad i Jesus, ya namung dili na. Ding alagad, e la migsalita tungkul kaniti, at ala lang belitanan ninuman kanitang panaun a ita, ketang ikit da. Iti ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Ba tayang aintindian ing amanung gagamitan tamu keng Dominggung iti, mebasa king Ebanghelyu, ing pamanaliwa nang aske ning Ginu tamung Jesucristo, o king amanung English transfiguration, mekad lawen tala reng aliwang amanu keng English. Kasi pamagbayu la ngan, e, nung i-translate tayang Kapampangan ngan o pamanaliwa. Pero atin lang distinction deng renewal, transformation, transfiguration. Ing renewal, balamu, sasariwaan meng pasibayu ing metung a bage o relasyun at buri meng mag-improve. Alimbawa reng miasawa, ne pu, atin lang renewal of vows. Atin nong vows kanita, gagawan deng fresh pasibayu, at uling babayuan de, mikakagana lang pasibayu, ban isulung at improve ing karelang pamiyabe. Ikami mang pari, atin kaming renewal of vows, banua-banua, neng Chrism Mass, ne? Palamang-lamang, balikan mi itang original a yes, tangu, at palamang-lamang salese ke pang bagya. Makanita ing renewal. Ing transformation, fundamental change ya king karakter o king papil na ning metung a tau. Alimbawa, i San Pablo, ne pu? Metung yang persecutor da reng Kristiano kanita. Oneng me-convert ya, anting disipulu at talapamalita ning mayap a balita. From persecutor to evangelizer. Iting fundamental change. O kaya, metung kung ordinaryung tau at meging politiku ku. Fundamental change ya ita. Transformation ya ita. Nung meging politiku ku at meging mapanako ku, ali ya transformation ita. Deterioration ya ita. O ing change of sex. Manibat lalaki papuntang babai. Transformation ya ita, ali ya. Nanu ita? Operasyun. Pepayopera ka mu. Ing transfiguration naman, akakit me, visible ya, maslag ya, maligaya ya. Pero saguli ya mu. Ing aparisyun na ning Birhen king Lourdes kang Bernadette, makanita ya kaslag ing transfiguration. At king Ebanghelyo, sinabi nang San Lucas ing meging makasilo antimong kildap kildap ing imala na, at minaliwa ya aske lupa. Imaginan yu nya mu pu, ing lupa na ning Ginu tamung Jesucristo. Akakit de reng disipulus nang maslag a maslag a lupa. Siguru maili ya, ampo pang masalang masala ya lupa. Saguli ya mu ita. Ita ing transfiguration. At keng pamanaliwa na aske ning Ginu tamung Jesucristo, deng disipulus anti da mong delanan itang ashes to new creation. Minaliwa la naman panlalawe king Ginu tamung Jesucristo. Ing Ginu tamung Jesucristo, ordinaryung itsura, tau Nazaret, manaral, aranasan na ing manaliwa aske. At keng pamanaliwa na askeng masalang masala, meyakit ing kayang kamalan, kabanalan, at itang ausan dang divine nature na ning Ginu tamung Jesucristo. So, pwede yang ordinaryung itsura, with transfiguration, maslag ka. Masala ka. Den mung Dios, ilang makanyan a karanasan o papakit. Pero reng disipulus, denasan da naman itang karanasan ning pamanaliwa aske. Akakit ya mung aldo-aldo kayabe ding Ginu tamung Jesucristo. Simpli yang tau. Simpli yang anak na ning karpintero. Simpli yang talaturu. Mamangan ya. Pero anyang manik la king bunduk, asaglawayan da ring disipulus ing aliwa nang aspetu ning Ginu tamung Jesucristo, itang kaligayan na, itang kabanalan na, a mayakit mu king banua. Anya ing deng disipulus, dinalan la ketang prosesung pamanaliwa panlalawe king Ginu. Manibat king simpli, ikit deng divinung kamalan. From ashes to new creation. Manibat king metung a panlalawe, melawak la pamangilala king Ginu tamung Jesucristo. Ing Kuaresma, makanyan ing disiplina nang mekad buring ipagawa kekatamu. Ing akilala ta ing Ginu anting tutung tau at tutung Dios. Ing Council of Chalcedon anyang 451, iya ing konsehu a meg-define that Jesus is truly human and truly divine. Itang divine a ita keng ebanghelyu, meyakit ya. Mesaglawe ya. Pero ing kakaduang sasabian na ning ebanghelyu kekatamu, e ya mu, ing Ginu tamung Jesucristo meyakit yang divine, kapamilatan na ning itsura, no? Pero itang siwala king banua, o yan ing anak kung pakamalan. Pinili ke, pakiramdaman ye. Ing testigu keng kayang kabanalan, ya pin ing Dios Ibpa. So, tutu yang Dios ing Ginu tamung Jesucristo. At ing anyawaran na o ing papalto na pa, ya pin ini a sinabi na ning kaduang pamamasa. King ing Ginu tang Jesucristo, alilan no reng matbud tamung katawan at paligayan na la. So, ing papakit na ning ebanghelyu ngeni, itang ligayang ikit da ring disipulus king Ginu tamung Jesucristo, ya pin ing kekatamung destinasyun. infinity. So, ing prosesu from finite, mamamate keti king yatu, papunta king bie alang angga, eternity, infinity, from finiteness to infinity. Nung makananu ing denasan na ning Ginu tamung Jesucristo, ya naman ing miyabie kekatamu a talasalpantaya at bininyagan. Anya sa ing panagkat na ning ebanghelyu at ing panagkat na ning pamanaliwa na aske ning Ginu tamung Jesucristo, e taya lalako ing kekatamung panimanman king banua, king ligaya banua, king masala at maslag a pamibie-bie. Kasi neng minsan, balu tamu bisa tamu ngan munta banua, pero pupunta tamung kaili, o kaya wanan, o kaya magbaba. Neng minsan, akakit tamung pupunta tamu king impyernu. Anya pin atin tang Kuaresma. Ban kanita ipaganakan na ning Santa Iglesia kekatamu, ali, e ko duduku. Talangan ye, ngana ning mumunang pamamasa, talangan ye ing banua. Talanga kayu king banua. Lawen ye ing banua. E ye lalako king bie tamu itang mas matas, pekamatas uring pamibie-bie. Ya pin ing akayabe ing Apung Ginu angga-angga king kayang kaligayan. Talakad tamu ngeni, ipasyag taya ing kekatamung kasalpantayanan. Itamu ngan, sasalpantaya ku king metung a Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, king sablang mayayakit ampon e mayayakit, at king metung a Ginu, Jesucristo, Anak nang bugtung ning Dios, mibait king Ibpa, bayu pa king sablang panaun, Dios ibat king Dios, sala ibat king sala, Dios a tutu ibat king Dios a tutu, mibait e megawa, kayagum king pangaDios ning Ibpa, a king kapamilatan na megawa ing sabla. King uli tamung tau at pauli ning pangakabus tamu, tinipa ya ibat banua, at mikatawan yang tau lalang ning Banal a Espiritu, king Virgen Maria, at milyari yang tau. Mipaku ya king krus, pauli tamu naman lalam nang upayang Poncio Pilato, linasa ya, mete ya, at mikutkut, at sinubli yang mebie king katlung aldo, agpang king ula ring kasulatan. At minukyat ya banua, makalukluk ya wanan ning Ibpa, pasibayu yang datang mipnung ligaya, ban mukum karing mabie ampon mengamate, at ing kayang kayarian alang kapupusan. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, Ginu ampon babiebie, a menibat king Ibpa ampon king Anak, a kambe ning Ibpa ampon ning Anak, miyagnan, misasamban, ampon mipaligayan. Menasbuk ya king kapamilatan ding propeta. Sasalpantaya ku king metung a kapulungan, banal, katolika, at apostolika. Papasyag ku king atin metung a binyag king pangapatawad da ring kasalanan, at panayan ku ing pangasubli rang mie ring mete, at ing bie datang alang angga. Amen. Kaluguran kung kapatad, ngening milalapit na ing kapagmasusyan king kekatamung Paskua, masapsap tamung manalangin king Ginu, ban kanita itamu ngan bininyagan ating meto yatu, mangaintulid tamung makapakiagum lalu kareting banal a misteryo. Nga tamung makibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan taya. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding sablang magsadyang pabinyag, kanyang masusing kapigaganakan king kaligtasan, lalu lang tumibe kasalpantayanan ampon pamanalastas, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding sablang bansang makapailalam karing aliwang bansa, makakit lang kapayapan ampon katimawan, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding sablang maliligalig ampon matutuksu, mipagkaluban lang sikanan king Ginu, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. ban itamung sabla, mabiasa tamung mangawat king pamangan, ban ing pamagayunu tamu makasaup king pamangailangan da ring pakalulu. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Pakalulu ka, Ginu, king banal a kapulungan mung manigapu, at lingusan mu la ring pusu rang magbalik lub keka, ban ding sablang birian mung mirakayanan king banal mung misteryo, kapilan man e la sana magkulangan king kasaupan mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu't kanakung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, deting ain a iyayampang mi, linisan da kami sana king sablang dungis ning kasalanan, at pabanalan da kami sana kaladua ampon katawan, ikaming talasuyu mung magsadya king pamagmasusi mi karing misteryo ning kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pablasang kaybat nang pepamale makapauna ing sarili nang kamatayan karing alagad na, pepakilala na karela ing kaligayan na king banal mung bunduk, ban antimo ing patutuan ning batas ampon ding propeta, itatag na king kapamilatan ning pamailasan na ing pamagkamit ding sabla king ligaya ning pangasubli nang mebie. Uli nita, kagum ding e mabilang-bilang a anghel, mikakametung kami ngan paligaya keka, at king metung mung siwala, ngeni ngami ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Banua ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Banua ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug mi ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Ginu, ing kekang krus at pamanyubling mie, kinabus mu kami. Ika ing talapagligtas, ika ing talapagligtas. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispo mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, king pakalulu mu idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen, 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 amen. Amen, amen. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti murin. Ipakit tamu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus para makisulu king apunan na ning Ginu. O Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, kaniting pamananggap mi karing maligaya mung misteryo, pigkapilitan ming minampangganap a kapasalamatan keka. Atyu kami pa keti king karinan ning lua, birian mu na kaming mirampulayanan king tulang bunga na ning kaligayan mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin ning Jubileo, itamu ngan. Ibpa mi atyu banua, ing kasalpantayanan a pigkalam mu kekami, king kekang Anak, i Jesucristo, a kekeng kapatad, at ing api ning pamikalugud a kekang pepalablaban karing pusu mi, king kapamilatan ning Banal a Espiritu, gisingan na sanang pasibayu kekami ing nuan a kapanayan para king panyatang ning kekang kayarian. Ibayu na kami sana ning kekang grasya, ba kaming maging alang pagal at talapangambul ning bini ning mayap a balita. Deti sanang bini, ibayu ra kami kapilubluban, ikaming ketawan ating meto sikluban, king pihung pamanenaya, king metung a bayung banua at metung a bayung yatu, potang melupig na la ring upaya ning dewakan, ing kekang ligaya sunlag neng alang angga. Ing grasya ning Jubileo gisingan na sana kekami, ikaming peregrino ning kapanayan, ing pamagdulap karing bandi ning banua. Iti mu namang grasya, ikalat na sana ing tula ampon kapayapan ning kekeng talapagligtas king mabilug a yatu. Keka kekeng Dios, nuan a alang angga, miyabie ing ligaya at kapurian, manggaman king alang angga. Amen. Lukluk kayu pu saguli. Pabaluk ya kekayu ining kekatamung pondo keng Fiesta Project Fund. Ing total donation pu keng pangagawa da ring kekatamung bangku, ampo pa itang total expenses, atin tamung sinobrang 90,975. Ginamit la reta para manyaling pipagkeran ampong matres ketang kuartu, malakwan la reni. Ing kekatamung insensaryu a gagamitan, seli tayang bayu, mesira ne itang luma. Itang metung naman kalawangnan ne. Ating sinalita mu naman pung kai bedsheets ampo pang pillowcases at aduang estandarte. Itang metung binye taya anting pasalamat ketang pepagawa keng kekatamung flooring. Ne pu. So, ing sobra, 9,386.40. At deng sobra tamu nyang fiesta, 157,000 la. So, ing Project Fiesta Funds, 167,009.62 ya pu. Atin tamu pung ongoing project, papa-repair ke pu ing rectory, kumbintu, ne pu. Alilan do retang ing kisami na ning kuartu na ning rector, ampo pang pinturan de ing kilub. At alilan da la retang pasbul, anayan da. Kakanyan-kanyan mu la lang potang sasara mu la. Ampo pa re pung awang keng kitchen, ampo pa retang aduang kuartu, bukut-bukut na la. Ne pu, so pepayalili ku la. So, ing estimated cost na pu is 200,000. So, nung atin tamung project a 200,000, deng available funds, 167, memayad ta na napun 35,000, deng remaining funds, 131,000, ating kailangan bang kanita makumpletu ya 32,000 plus. Ne pu? Nung bisa kayu pung mag-donate, e na ku man pu maselan, e ta naman maselan. Munta na kayu mu pu king office, paresibu yu la, ne pu? Hopefully, mayari ya, ban kanita ing tutuking rector, masalese ya tuknangan, ne pu? Atlu keng banuang pibabatan ining kekatamung kumbintu. Menakit lang mete pusa ketang babo na nitang kisami ku, nya pala neng minsan ating babaw. Schedule tamu pu, keng Sabado, May 29, alas 8 anggang alas 12 na ning kaugtuan, atin yang Vicariate Medical Mission ing kekatamung vikariatu keni king babo ketang malating shrine, ne pu. Ing venue ya mu pu ing kekatamu. So, reng dinan dang check-up, chapulu, karening parokyang kayabe king Vicariate, San Guillermo, Cabalantian, Santo Niño, Santa Lucia, San Jose, ampong San Isidro. So, idala-dala pu keni. Pu. Metung yang project na ning Vicariate of Saint John Marie Vianney, keng kayang social apostolate, socio-corporal works of mercy. Kaybat keng Lunes, April 7, manibat alas 6, ating kumpisalan keni king kekatamung shrine. So, agkatan da kayu mangumpisal at siguradung ing Apung Ginu makasadyang patawaran na katamu, nanu ya man itang pamikasala tamu. So, gamitan taya itang opportunity nga itang saguli mu, mangumpisal, ban kanita, nanu ita kanita, renewal ya, renewal ya pu, renewal ya. Uling atin tamung sasamasan, ban kanita luminis tamu, at maging malinis palagi. Pu, siklaud kayu pu para keng panalangin king Birhen ning Lourdes. Panalangin king Birhen ning Lourdes. Itamu ngan. O kapilan man, Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario. Ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladua't katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu. O Indung kalugud-lugud, panikuanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan. Anting kapasalamatan karing saup mu, panikuanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaup king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atsu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Immaculate Mary, your praises we sing. You reign now in splendor with Jesus our King. Ave, Ave, Ave Maria. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news, from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, his power meant to see. He gave his life upon the cross, eternal life the key. He broke bread and shared wine before his agony. We share the body and the blood in his memory. To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity.